Хи чу дахана кхо бер даьлла Нохчийчохь. 8 шо долу кӀант велла кху беттан 31-гӀчахь Шелан кӀоштарчу Белхатахь. Оццу дийнахь цу тайпа бохам хилла Невран кӀоштахь а. Капустинан Эвлайистехь хи чу а вахана велла 10-11 шераш долу ши кӀант. И шиъ хилла луьйчуш, тӀехьожуш воккханиг воцуш. Нохчашна дика вевзачу инарла Шамановн а, Солнцевская олучу лерринчу Ӏалашонна вовшахтоьхначу талорхойн тобанан уьйраш хилар гойтучу суьрташ зорбане даьхна «Инсайдер» зорбанан гӀирсо. Цу тобанан куьйгалхочун Михас олучу стеган гӀоьнчин Там Арнольдан мобил телефонера схьаэцна ду уьш Испанин полицино. Михасца цхьаьна дӀахӀоьттина ву царна тӀехь Оьрсийчоьнан турпалхо, Пачхьалкхан Думан депутат инарла Шаманов Владимир. «Инсайдеро» дагадоуьйту Нохчийчохь тӀом боьдуш инарла Шаманов гӀараваьлла хилар, кхел ца еш адамаш дайарца а, тӀамах бевдда боьлхучу маьршачу нехан коврашна тӀе бомбанаш еттарца а, ткъа иштта тӀемаш боьлхучу меттигашкара маьрша бахархой арабовлийтар доьхкуш омра даларца а. Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира шен гӀоьнча хӀоттийна Эдельгериев Абубакар. Цунах лаьцна мангал-беттан 22-чу дийнахь хаам бина Кремлан зорбанан сервисо. 2012-чу шарахь дуьйна таханалц Нохчийчуьрчу Ӏедалан куьйгалхо вара Эдельгериев. Футболан дуьненан чемпионатехь финалан рогӀерчу муьре яларца Оьрсийчоьнан футболан тобано даьккхина 12 миллион доллар. 8 миллион доллар лур ду цу тобанна дуьненаюкъарчу футболан федерацино хьалхарчу ловзаршкахь дакъалацарна. Кхин а 4 миллион лур ду рогӀерчу муьре яларна. Финалан доьалгӀачу декъе яьллачу тобанашна лур ду кхин а 4 миллион доллар. Цу кепара хир болчу чемпионаша доккхур ду 38 миллион доллар. Дато медаль яьккхинчу тобанна лур ду 28 миллион. Ткъа кхоалгӀа меттиг дӀалаьцначу тобанна лур ду 24 миллион доллар.